ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯀꯩ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯆꯦꯛꯄꯝ ꯊꯤꯔꯒ ꯐꯝꯗꯦ. ꯌꯨ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯇꯥꯟꯕꯅꯤ. ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯑꯃ ꯇꯣꯏꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯈꯛ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯗꯣꯝ ꯐꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ. ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯐꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯥꯐꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ. ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯒ ꯇꯤꯜꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯆꯪꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛꯃꯛ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯕꯃꯛ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ. ꯑꯩ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯇꯕꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯄꯣꯁ ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯠ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯕꯤꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯔꯣꯏ. ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ. ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ. ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯉꯝꯕꯤꯅꯤ. ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄꯤ ꯂꯝ ꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇꯅꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯁꯤꯌꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ. मा लंगलेंदी चक्रे कइनोनी कइनो आइना सांगांग लोलमदे संगोंगा थाक्चना सांगो वंथो पुथोगे तोगा मा दुखिना दिसे लोय नंग मोना करी हायरोगे हा नंग मोना करी हायरोगे बा आई युमसी युमब्रेंबी आई लाइरिंगदा लमलांबी कनाना आइगी नुपादा मियंगलाना वखलाना येगा युमसे चंगपा यारोय ओय कइनो कइनो नंग नोंगांगिदुना हा कइनो नंग नोंगांगिदो नंग लांगलेंदी मरमदा कराय फाबो खंगगे हा कदाई फाबो खंगगे बा आई पिक पांगाते मफामदा गदा हागदा नते पिक पांगा नत्र नंग असेंग मसुमदो खंगदोनो होनगदमने नुपी अमना नुपा अमना मतेंग पांगबा नुपा अमगा नुपी अमगा हेक्ता लोइनबा तिनबा हेक्ता वखलाना खनबदे कोइ मियोय बि छाजा नते इशा लेबा नुपी लेबा इना अफबा नुपी माना खंगना मे हाइदना वखल हेक्ता होंगदम नुपादो अइनते खंगरा मदुदा तराई तराइना लांगलेना याकसु नते मसिनु बिजिं ngawba खंतोय याइबि आइसु हेंगा कुइना तिनरपनि आइसु खंग लांगलेंदो मसागी ओजबि टीवी मसागी खनबि नुपि नते याइबि तारसंग ngangnari wo phamas emu manungini ngangnari wo phamas nang kari na thaulai ha nang kari thaulai ge stop sa ai thau hai bu noi ni la lana ru matam da noi gi na khata ngang bangam base ai thau noi bu nuksi bangam base ai thau nang le langlen da ngang dura langlen na mafam je thadok tu sakki batar ga su ai gi hekta mak sak ai gi saning ma matam da sakka ai sagi yum lai ai na noi sakum da sanga ga sage ta loli noi na ngod thi da ngang ga su ai na hi ga ta tari ba sikari ga ai angau bu din na pum na mak se noi bu nuksi bagi nang bu ai gi san mang khan magi sei masiru bije mase ngawram ni shongning ni haidu nang na mafam marang khangna pakchai chei daga nang hekta achuma sakpa yabro hey nang na oi haidu nong na haidu bi wane sei langle na guarantor oiraga beng amagi manager da haina biduna lupa crore amagi lo lo yaram ne adu sunate nang bu khongoi na ga da ba
ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯦꯗꯚꯥꯟꯁ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯛꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛ 10 ꯄꯤꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ 이샤싱이다막 넉넉 밤저리버 깔바로 마이 빵너는 먹이던 건 하이드라 럼담시도 밤너리버 콩원이 반먹 가리면 아무게 디스트리뷰터로 오이나봐 마나 컴퍼니 와리 사나 뿌럼 물로 오이그래 숙자오 그러봐 숙자오 그 멋띵시 아이시마기 오이게 하이바 빅보 와클도 몽원을 렉게 강라 하이 실직하고 낭나이 유만 먹이실라 미실라 구로 타가다봐 이해라크도 높이도 랑레나데 하이시네 아속 복센사오 그러비 아속 복센사오 그러비 누비 마부 까나하고 마이 쿠센 토랑데기 마부 하나는 호나르고 따라가디 아이 뚜미나 크기 엔둘 레이버 그러니까 와카마시 이비 하이비디 칸가니 아이 신데기 아이 pun치고이나 하이브레 라이싱하이시 개노 라이싱하이시 개노 지금 봐 미워이브기 복센치 엔다봐 민옥 실레이터 미목 신다디 아이 미끄럼 술레는데 아이 살레니 아이나 와칼 테마디 보나막 토키방학다니 그 이놈의 하이시고 하우스막 칼막이 뭐 있는 듯이 마법 먹다니 깔르시 마기 부시 깔루그네 거의 파이디게 보이더니 뭐나막 마유메 욕하면 숙소하고 임시 미인들의 우디니 이는 라이시 숨마살라 숨에 디푸티 커미셔너 랑렌 숨에 하이비면 해 마하키 마빠봉 라이고 마땡 방비기 마코니 도비만 라인 웃거니 윤무시게 통나들 통나와가 통항 돌보다 이 나무 뜨게 해냈어 육적거스러워 मैडम इन्फॉर्मेशन में फंगुलगी मैडम खुदोंगदेबो थोकबे खंदना मैडम ngak senblak sebani kaino aigi pungsidadi khudong thiba thonangai maram amta leitena madunu ba ainga shi sandiga da chana nabagi damak sem sa pumna mak loirabani do मैडम la sadri phawdi khudongdeबो थोकदना बा aina ngak senjagi no mr khoimu aigi pungsida khudong thiba thonangai maram leite madunu bu ai hauze ungtilge pungi flight da ai chani ga da fire ga dobani मैडम बखमिना मैडम को सीधा तेम सिंगल रुफार फारे मागसी लाल हो क्या की मिंग म्यूई क्या क्राइम तो म्यूई aigi pungsibu karigi da mak tem shina bu honeri bano hebdo madu mak khakta ngai ngona khangan biramo come on nang ne hingori du sing le bako we kari barang hat ka du shi bo hai तो मैडम अखंगी रोगन सेलदी मागी मसिन का सेमोर थोलकनी मैडम सोय de khangan jar ke mr khoimu nangena thawna leba pangalna aigi pungsibu kan bi damak aina nangbu hainga laitena thagachai thank you madam hai kadumdagino sarangna bamara ashida lao sango haima ibi haibi kayo nanga duli apin lali budubo lao sango lao langre hauji nang kanano haibado mana mayek shena khang magi makuna thongjaba cha insang bijaduna mikup ama to orsu pelangene haiduna nangbu kawbu laibane nangbu kawne pau tabada laisang na nga laiba chakre ekoi damta chalu silang ai buarongan ai hausik mag chandigarh chana na bagi dama sem sa pumna magloi aina kari haraga adomna pendiga dabana haibad ai khangde adubu ngashidi wafama mata haizagi haidana lak ibi haibi nangna haigudili wado ai pumna makhang nangna haibu wa khudimak asumba ngaktani ibi haibi mapureba amadi machasingi damak khambanjaba wajaba haibase yumburembi oribani pidugi sabsaba mathangdang
ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯔꯤꯡꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯩ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ 이비하이비 ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ nang lam di i비하이비 ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ 이비하이비 ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯩ 미호이버기 분시다 아와바 누가이바 하이바세 마하가 띠나루바 농시나루바 낭나루바 미호이 아두 각다는 오이바네 아떼이 미호이 까나나스 오이비 야데바네 이비하이비 아이나 칼루이 아이기다막다네 하이바다 바봉 타모 아마디 이체나테나 까나스 레이테 하이나 칼루바네 아두봉아 시비 헨 이비하이비 नखोगी नचासिंग ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ لوشيلو سي يومي شوني لوشيلو أي يوم مسين مشيدي نعوند شينربني يوم مسيجي مبو نكوينا أويلبني إبيهايبي 이비하이비 불루나 떠비요 이비하이비 năng 시행 불루나 떠비요 나코이 아니기 시행 라바 농시바다 아이부스 사루 아크라바 아두부 아이디 이짬짬바 미오이 포크니 마탐 주파다 아이 나코이기 농아이바 파우 타닝니 나코이기 농아이바나 아이기 신웅아이바네 헨 아이 잘라기 ngasigidamakta lengbirineba punamak kanya yathang nijari pinabirasi Lilayeng biling birak liba punamak po thagat sari